Hais nyob zoo rau nej txhua leej nyob rau saum TikTok no na yom, los tias nyob rau saum live no na. Yog leej twg los no ces los hais nyob zoo os. Ces hnub no ces kuv ho coj nej los nyob live ua ke thiab, ho los saib kuv tus txiv ua hauj lwm na. Ua tsaug rau koj ib leej os. Ces xws li tias kuv tus hlub na yom, kuv tus hlub ua hauj lwm no, tus hlub ua hauj lwm no na, kuv tus hlub ua hauj lwm no ces kuv tus hlub wb los nyob live ib pliag ua ke. Ua tsaug rau koj tus tias hlub koj tau kev mob siab na yom, nyob rau sab nraud saib kuv thiab. Ua tsaug rau nej ob leeg twb nyiam nyiam kuv lawm na. Os, cas puas tab los coob coob, tsib tug ua sim no tawm tag lawm. Ua tsaug rau koj tus Hom Zas na yom, ua tsaug rau koj. Leej twg los no ces los hais nyob zoo na. Leej twg los no ces los hais nyob zoo thiab los tham ib lub ti lub follow na yom. Los tham ib lub ti lub follow. Ntawm kuv ib sab no yog kuv tus hlub na, ntawm kuv ib sab no yog kuv tus hlub ces kuv tus hlub tseem tab tom los has ib lub nkuaj tso luav no na yom, ces peb ho los nyob live ua ke ib pliag os. Ua tsaug rau nej peb leej na, nej los koom wb os. Na, kuv tus hlub hais tias los coob coob, kuv tus hlub hu nkauj na. Ua tsaug rau nej ob leeg, tsaug rau nej ob leeg thiab. Yog leej twg los nyiam nyiam tseem caum kuv lawm no ces ho los pab nias like rau kuv thiab na yom, follow tham ti rau kuv na. Kuv tus hlub ua hauj lwm li ntawd, kuv tus hlub ua hauj lwm li ntawd na yom. Lawm, nej los saib kuv tus hlub ua na, kuv muab tso los ze ze ua ke nej saib ke os. No na, kuv tus hlub no na. Nyob zoo bye bye rau koj txiv. Nyob zoo txhua leej txhua yam, peb tsis ua num tas lus li, tas lus li os. Lawv ob leeg koom koom kuv no mas ib no ntag. Tso lawv ze zab xwb. Kuv tus hlub tseem ua hauj lwm na. Ua tsaug rau nej plaub leej, ua tsaug rau nej plaub leej. Kuv tus hlub ces tseem ua cov nkuaj no na yom, kuv tus hlub tseem ua cov nkuaj no na. Kuv tus hlub tseem ua cov nkuaj no, ib yam li hais tias nws kuj txawj txawj has thiab nws ua tau cov nkuaj no ces ib yam li xws li tias ua coj los tso qaib tso os los tias tso luav tso dab tsi tej los yog tias tso noog tej los nws yeej ua tau tag nrho na yom. Ces hnub no no ces kuv tus hlub ho nyob tsev, txhua txhua lub sij hawm ces wb mus ua liaj ua teb los yog tias wb mus khawb qos mus ua nyob hauv liaj nyob teb lawm ces wb nyob live tsis tshua tau pes tsawg. Ces hnub no no ces kuv tus hlub no nyob tsev lawm ces kuv ho tso kuv tus hlub nyob live ib pliag ua ke ntawm kuv lub xov tooj na. Nej leej twg pom nws lawm thiab no ces ho los nias follow thiab tham ti nrog wb thiab. Ces ua tsaug rau nej cov follow na, nej cov tsis tau pom tsis tau follow no no ces mus ho mus follow rau wb thiab na. Es nej ho los nrog nws saib ua ke, nws ua nws lub no ib pliag na yom. Pes pliag ua li tes, yog ib pliag ob pliag li, tas ib hnub li ntawd li. Ib hnub ob hnub. Ua lawv caum caum. Coob tshaj li. Coob tshaj, qhov no mas qhov ib tag kawg os. Xav ua ua ntxiv mas ntxiv puas tau los zoo saib ntag ho. Ua ntxiv, ua los mus pheej yig xwb os. Los mus pheej yig xwb os. Leej twg yuav ces ua mus rau leej twg ntag. qhej koj ntawd koj, kuv puab kuv koj ua hab ntsis tau, ib yam tus niam kuv cov tau teb. Kuv yuav ua los xa, xa rau. Kuv txog tsis tau lawm, khoo lawm xwb. Khoo los nyob chaw li. Yog lub laij. Lub no poj niam muab kuv nyob poj niam lub mam laij na, nej los pom nej los ua los tham ti rau nws thiab, rau kuv thiab, hais lus thiab. No ces lub kuv nyob laij. Lawv cov puv koj, lawv caum koj xwb, lawv tsis caum kuv li. Vim tias kuv twb tsis yog tus lawv caum, lawv tsis ob tug lawm. Lawv pum kuv ua, lawv, o yog ntsej muag ntawd, saib tsis los tsis saib. Yog leej twg los lawm no ces los tham ti follow thiab. Leej twg los no ces los tham ti follow na, los tham ti follow rau kuv thiab. Ces ob hluas nkauj na, lawv tsis tshaj plaws. Lawv pum kuv ces, o, yog ntawd, yog yawg thaub twb kam tham li. Leej twg los no ces los nias like rau kuv thiab, los follow tham ti na, los follow tham ib lub ti lub like rau kuv na, tham ib lub ti rau kuv na, los tham ib lub ti rau kuv thiab. Tso nej 14 leej na, tso 14 leej tseem nyiam nyiam thiab. Ob xyoo lawv tham hluas nkauj huv tib taub xwb, cov neeg yawg lawv tsis tham. Ở kia các bác không cho mở đâu, mất điện rồi. Mở điện thoại nhé. Mở điện thoại cho em xem nhé. Mở điện thoại bò nhé. Ở kia không mở được đâu. Ừ, cái kia hỏng rồi. Cái kia hỏng rồi. Hôm nay mở qua điện thoại. Cái nào thì em bé mở, em bé biết mở mà, em bé xem cái nào em bé mở. Ua tsaug na, ua tsaug rau nej 14 leej os, ua tsaug rau nej 14 leej nyiam nyiam kuv. Ua tsaug rau Lý Thị Pà na yom, koj tseem nyob rau sab nraud saib kuv thiab. Ua tsaug rau koj tus Maim Lis os, koj tseem nyob rau sab nraud saib kuv thiab na. Ua tsaug rau koj tus Kev Hlub Tsis Muaj Tias. Ua tsaug. Ua tsaug rau 20 leej na, ua tsaug rau nej 20 leej tseem nyiam nyiam kuv thiab na. Ua cas thaum xub nej los coob coob lawm, nej lwm lub teb chaws puas los nag os? Peb lub teb chaws no ces thaj tsam peb nyob no ces nws los los nag na, nws los los nag tau peb hnub no ces, hnub no no ces nws tshav ntuj zog lawm, nws tshav ntuj zog, nws twb tsis tau tshav ntuj na, nws nqha xwb os, nws nqha zog, hnub no no ces nws nqha zog lawm xwb os. Tiv nag ntia mus khawb qos li na. Nyuam qhuav khawb tag nag xwb na. Los nrog nej nyob live ua ke os, leej twg los no ces los tham tias follow na. Leej twg los no ces los tham tias follow os. Kuv tus hlub mas nws nyo nyoog ua nws cov hauj lwm xwb, nws twb tsis khoom los nrog nej hais lus na. Kuv tus hlub no ces nws tseem tab tom xov ib lub nkuaj coj los yug luav no na yom, ces nws tseem tab tom xov ib lub nkuaj na yom. Ua tsaug rau neb peb, ua tsaug rau peb leej os. Ua tsaug rau nej plaub leej na, ua tsaug rau nej plaub leej. Lawv los pab tham tias follow rau kuv thiab os. Yog tias leej twg los lawm no ces los pab tham tias follow na, los tham tias follow thiab os. Ho yog tias nej leej twg xav los nrog kuv tus hlub hais lus rau saum no no los nej kav tsij hais tias rub es kuv los nrog neb hais lus no na yom, ces kuv mam li rub na. Kuv ces kuv nyob live tsawg tsawg ces kuv tsis tshua rub tib neeg ces yog nej leej twg xav los nrog kuv hais lus saum no los yeej tau. Pauv Vas nyob rau ib sab, nyob rau sab nraud koom kuv thiab. Ua tsaug rau nej cov koom koom kuv na yom. Ua tsaug rau nej cov koom kuv na, ua tsaug rau nej cov los koom kuv ua ke os. Nyob zoo nej cov txhom laij os. Nyob zoo Rho Lees thiab Tus. Hnub no peb mus ua hauj lwm hnub hnub zoo no khoom li phob lwm tsis tag. Ua tsaug rau nej, ua tsaug rau nej 21 leej, ua tsaug rau nej 21 leej ces nyiam nyiam wb. Nyiam nyiam wb. Kuv tus hlub no na, lawv muaj ib txhia, lawv muaj ib txhia hais kuv tias cov nyob rau saum laij thaum ob peb lub hli ntej, lawv hais kuv tias, lawv muaj ib txhia hais kuv tias, sim no kuv mam muab hais rau nej cov, nej cov kuv no na, lawv hais kuv tias, ua li cas kuv nyob laij es kuv tso kuv tus hlub no kuv nyob nyob laij es zoo nkaus li kuv tus hlub tsis tshua phim kuv lawm, tab sis kuv tsis yuav cov neeg zoo nraug, cov neeg zoo nraug tob tob, lawv ib txhia mas lawv hais tias lawv yuav cov zoo nraug daim tawv xwb no, tab sis kuv yuav zoo nraug tob tob, kuv yuav zoo nraug ntawm lub siab tuaj xwb, vim tias yuav tau nws ces yuav tsum siab loj siab dav siab ntev hwm tau yus li ntawd ces yus thiaj yuav, ho yog tias zoo nraug daim tawv xwb ces txhais tau tias yus yuav tau ces phem zog lawm xwb no yom. Tab sis kuv tus hlub no na, tej thaum nws tseem cem kuv hais tias kuv tsis phim nws os, tab sis yog tias ib tsoom saib nyob rau saum TikTok na yom, los yog tias saum laij no yom, ces peb txhua leej txhua tus ces tsuas yuav tus siab zoo los yog tias tus hwm tau yus xwb, ho yog tias tus zoo nraug los yog tias tus zoo nkauj ces noj tsis tau li ntawd na yom. Zoo nkauj zoo nraug ces noj tsis tsau noj tsis tau na, vim tias zoo nkauj zoo nraug lawm ces lawv khav lawv zoo nkauj zoo nraug lawm ces lawv yuav tsis tshua hlub yus pes tsawg li yom. Kuv tus hlub no mas ib txhia tias tsis tshua phim kuv no yom, tab sis kuv saib kuv tsis phim nws os, kuv saib kuv yeej hais tiag tiag tseeb tseeb tias kuv tsis phim nws na, vim yog tias kuv muaj moo tshaj plaws kuv thiaj tau nws thiab, tab sis yog tias nws muaj moo tshaj plaws nws thiaj tau kuv thiab, tab sis mas yog tias muab piv txwv hais ces kuv tsis phim nws li ntawd na yom. Ces Ces ib txhia nyob rau saum live hais kuv li ntawd na. Lub hlis tas los ntawd na yom, kuv nyob live ces kuv yees yees nws thiab na yom, ces lawv hais kuv li ntawd. Nyob zoo viv ncaus, nyob zoo rau koj tus tias niam Vaj Tsab na yom. Lawv cov kws hais lus ntawd na lawv kuj hais tias yus tus poj niam zoo tshaj yus tsis phim nws, yeej yog lawm, lawv hais tsis txhos tsis yuam kev qhov li. Tab sis mas qhov tseeb tiag na, lawv cov kws hais ntawd na, lawv mas twb ncaws ob peb teg poj niam. Ho peb cov mas tsis tau ncaws li, tab sis mas ho nyias ncaws me me xwb no. Ho lawv cov ntawd mas cov poj niam mas ntshe twb xav nrauj ob peb zaug. Yog hais tias los yog peb twb tsis ncaws ib teg li yom no. Kuv tus hlub hais li ntawd na, kuv tus hlub hais tias tsis zoo nraug ces tsis ncaws poj niam ib teg los yog tias ncaws ib teg los yog tias tsis ncaws ib teg no, tab sis kuv yuav tau kuv tus hlub tau npaum lub xyoo na yom, kuv tus hlub tsis ntaus kuv los yog tias tsis cem kuv kiag na. Nws hlub kuv tshaj plaws, ib yam nws hlub nws ob lub qhov muag, nws tsis ntaus kuv, nws tsis cem kuv, ib yam li tias nws tsis cais kuv, ib yam li tias yus ua hnyav los nws tsis tso yus ua hnyav los tias, ib yam tias ua hnyav ces nws tsis tso yus ua hnyav thiab nws tseem qee nrog yus ev thiab, ho tias ua sib lawm ces nws nqa los yog nws ev lawm xwb, yus mus khoob lawm xwb li ntawd yom. Cov txiv zoo li ntawd ces tsawg tsawg neeg xwb na, ces hnub no ces kuv ho los nyob live hais lus ua ke nrog nej os. Nyob ntawm cov poj niam kws hais li ntawd na, mas cov poj niam ntawd mas yeej raug nrauj txiv ob peb zaug los. Ho yog cov txiv neej na mus hais li ntawd na, cov ntawd ces yus lam ntshua lawv tej poj niam kuas lawv sib nrauj txiv xwb na, ho qhov tseeb tiag lawv yeej tsis muaj ib hnub zoo ntawd na. Lawv lub neej mas ntxhua nyuaj ib sab xwb ntag na. Na, leej twg xav los nrog wb hais lus los kom wb rub tau na, kom wb rub tau. Lom zem them. Nyob zoo tij, nyob zoo tij, tij tub hais xauv na yom. Nyob zoo rau koj, koj tias lom zem them no yom. Kuj tsis lom zem tab sis tias yus nrog yus tus hlub nyob ua ke lawm ces hais lus rau saum no nrog nej ces yeej los lom zem os. Yog tias wb nyob wb ces tsis lom zem na, tab sis tias wb los nrog nej nyob, wb los nrog nej hais lus ces lom zem os. Es wb thiaj li los nrog nej hais lus saum live no, yog tias leej twg los lawm ces los follow tham tin thiab ho los nias like rau wb niam txiv thiab na yom, los yog tias rau kuv na. Hnub no no ces kuv ho tso kuv tus txiv los nyob live ke, vim tias hnub no ces nws ho ua nws lub nkuaj luav no yom, ces kuv tus txiv ib los nyob ua ke ces los nrog nej hais lus lom zem mas. Ces ua tsaug thiab teb koj tsob comment os. Kuv tus hlub ces nyo nyoog ua nws lub nkuaj xwb lawm, nws tsis khoom los nrog nej hais lus los nej ho los txhawb txhawb nqa wb thiab os. Los nyob zoo, los nyob zoo na. Ho kuv ces, ho kuv no ces kuv ho zov me nyuam na, kuv ho zov me nyuam, ib ke zov me nyuam ib ke nyob live, ib ke los pab nws me pliag me pliag me pliag ntawm no xwb na yom. Tej qhov nws ua tsis tau ces nws tias ua qhov no qhov no nrog kuv no ces kuv thiaj li nrog ua. Yog yus mus rau ib qho ces nws tsis muaj siab ua li na. Yus yog ib tug poj niam ces yuav tsum lus txhawb siab, txhawb dag txhawb zog los yog tias lus txhawb ib lo lus foom rau nws xwb ces nws twb zoo zoo siab lawm. Ho yog tias nws ua nws hauj lwm es yus khiav yus mus ib qho ces nws lub zog tsis tuaj na yom. Nyob zoo tij Ngu Xis, koj tias nyob zoo Hmoob, nyob zoo, nyob zoo rau koj tus tij thiab na yom. Ntev heev lawm, twb tau ob peb lub hlis no tsis nyob live lawm, tau li ib lub hlis no tsis nyob live lawm no yom, ces mus khawb qos tag muag lawm ces hnub no no ces kuv tus hlub los ua lub nkuaj coj los tso kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd cov luav no ces wb thiaj nyob live ib pliag ua ke xwb os. Ces ua tsaug rau koj tsob comment teb koj lawm na. Peb ib tsoom nyob rau saum huab saum cua los yog tias saum neej tiag tiag na yom, yog tias peb tus txiv twb muaj hauj lwm ua lawm ces peb kav tsij txhawb siab rau peb tus txiv. Yog tias peb tus poj niam twb muaj lub lag hauj lwm lawm ces peb tus txiv tsum txhawb siab rau peb tus poj niam li ntawd, peb lub neej thiaj li tsis kav, thiaj li tsis ntev ntev na, thiaj li luv luv rau peb xwb na yom. Nej puas tau noj tsiab npawg? Puas hais kom peb tsis tau, peb noj ntug lub teb npaj ntav xwb, los yog hais tias noj lub teb lub tsev, noj tsev hais xwb. Kuv tus hlub ua hauj lwm ces kuv tus hlub teb no tij, kuv tus hlub teb koj tsob comment hais tias peb tsis tau noj tshiab, peb tseem noj lub tshiab Nyab Laj na. Peb nyob rau nroog Nyab Laj xwb ces peb noj teb Nguyên Đán kws lub ob hlis ntawd xwb na yom, ces peb twb tsis tau noj thiab, tseem tshuav muaj ib lub hlis thiab peb mam li noj. Es kuv tus hlub hais li ntawd na, kuv tus hlub hais li ntawd tab sis nws nyob deb zog tom no nws ua ua hauj lwm ces nws hais hais koj tab sis ntshe koj tsis hnov xwb, kuv mam li teb rau koj na yom. Ces wb teb rau koj lawm, teb rau koj tias peb noj lub hlis ua qab na, peb nroog Nyab Laj noj xwb os. Zoo heev li os. Koj tus viv ncaus los yog tias koj tus viv ncaus na yom, koj sau hais tias zoo heev li os, txiv neej zoo li no thiaj yog txiv tab cuab nawb. Yog viv ncaus, yog ib yam li tias peb ua neej nyob ces peb mus yuav txiv ces peb xav kom peb lub luag hauj lwm hnyav los yog tias hauj lwm sib los yeej muaj tus txiv los nres ua lub taub hau txiv nyob rau ntawd rau yus na yom. Tsis yog hais tias kuv khav theeb los yog tias kuv hais cas na, tab sis kuv tab maj ntawm kuv tus kheej kiag los yog tias kuv lub neej los yog tias kuv ib txij nkawm ces wb yeej sib nkag siab thiab wb ua hauj lwm los wb yeej sib pab li ntawd na yom. Ces kuv tus hlub no ces nws yog ib tug tib neeg nws kuj txawj txawj xav thiab ces ib yam li tias cov neeg ib yam nws tes thaum tsawg tsawg xwb tab sis hais tias nws no ces nws tsis yog yam tib neeg nyaum nyaum heev heev na yom. Ces kuv tus hlub ces nws yam tib neeg uas nws siab ntev ntev lawm ces nws kuj ua zoo ib yam koj hais thiab mas nws yog ib tug txiv uas nws tsis cem tsis ntaus nws tsis ntiab yus li ces muaj qhov hais tias nws tsuas hlub yus tas li xwb no ces yus lub neej thiaj li zoo thiab li ntawd na yom. Ces kuv tus hlub no ces ib yam koj hais kawg ces ua tsaug rau koj tsob comment na. Ua tsaug rau nej cov nyob rau sab nraud los koom wb thiab. Ua tsaug nej plaub leej na, ua tsaug nej plaub leej yuav tseem los koom tav no ne yom. Lawv, nej twb tsis paub tias kuv tus hlub ua dab tsi os, tab sis kuv mam li qhia rau nej hais tias kuv tus hlub ces nws ham ib lub nkuaj coj los yug luav no ne yom. Ces ib yam lus Nyab Laj hais tias hàng một cái, kiểu như là hàng một cái khung sắt 4.000 về để nuôi con thỏ na. Ces nws thiaj li ua nyo nyo li ntawd nws thiaj tsis khoom los no nej nyob. Ua tsaug rau nej xya leej na, ua tsaug rau nej xya leej os, nej tseem los koom kuv thiab. Yog tias leej twg los koom kuv lawm no ces los tham tias follow rau kuv na, los tham tias follow rau kuv thiab. Ua tsaug rau nej ob leeg follow na, ua tsaug rau ob leeg follow. Ua tsaug nej 11 leej na. Kuv tus hlub no. Cov đây là cái lau mũi. Nyob zoo rau neb ob me Xyooj Pov. Nyob zoo tij laug Pov, nyob zoo rau koj, koj hais tias nyob zoo rau neb ob me muam. Nyob zoo me tij, nyob zoo rau koj thiab, nyob zoo rau koj. Teb rau koj tsob comment na yom, nyob zoo rau koj thiab. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces kuv tus ua muam los yog hais tias hais ib lo lus txhawb siab rau koj, tsuas ntsib rau kev noj qab nyob zoo haus huv thiab. Cov phem cov tsis zoo ces muab nrog lub xyoo laus mus, ho cov zoo thiab cov tias yus khwv tau nyiaj txiag ntau no ces ho los rau yus rau lub xyoo tshiab no thiab. Tsub rau nej cov ib yam tias nyab los tub los yog tias nej cov ntxhais vauv los yog tias nej cov ua niam ua txiv los yog tias ua tswv yim txiv ntxawm los yog tias ua tij thiab niam tij, nej tsuas ntsib rau kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab lawm xwb li ntawd na yom. Ces ua tsaug rau koj thiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nyob rau saum live no na. Foom ib lo lus rau nej txhua leej txhua tus tsis hais viv ncaus los yog tsis hais neej nus nyob rau saum no. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau kev noj qab nyob zoo, txoj kev tias muaj yeej los tias txoj kev yij pheej los tias txoj kev muaj yeej mus rau lub xyoo no li ntawd na yom. Ces tsuas yog noj tsiab noj khaj thiab noj txoj kev ncaj ncees los tias txoj kev zoo li ntawd na. Tsis hais nej hais kuv los yeej noj tsiab ib yam nkaus, yus xav kom txoj kev zoo rau yus li ntawd na yom. Ua tsaug rau koj, ua tsaug rau koj tus tij Hmoob TikTok 26 na yom. Ua tsaug rau koj cov paj na, ua tsaug rau koj cov paj koj tseem muab rau kuv tus ua muam thiab. Txhob yuav tus txiv zoo nraug, zoo siab xwb, muaj moo heev. Ua li niam Vaj Tsab, yog mas, kuv tus tib neeg ces kuv yeej hais qhia rau koj txhob qhov meej hais tias kuv tus tib neeg ces thaum kuv ua ntxhais nyob ces kuv tsis nyiam cov zoo nraug. Thaum kuv ua ntxhais nyob ces kuv nyiam cov phem phem nraug xwb os, vim tias kuv tsis zoo nkauj ces kuv nyiam cov phem phem nraug xwb ces kuv hais rau lawv hais tias kuv tsis nyiam cov zoo nraug, kuv nyiam cov phem phem nraug tab sis lub siab zoo xwb, vim tias lub siab zoo zoo ces nws hlub yus mus tas li, ho yog tias zoo zoo nraug lawm ces lawv mus qhov twg los lawv yeej zoo nraug ces lawv yeej muab yus pov tseg tom qab tsuj kiag rau ntawm xwb taw lawm, lawv tsis nyiam yus li ntawd ces thaum yus tseem ua ntxhais nyob ces cov zoo nkauj zoo nraug, cov zoo nraug thiab cov zoo nraug los yeej tuaj nyiam yus tas li, tab sis mas yus tsis nyiam cov zoo nraug lawm, muab faib los rau ib sab lawm ces yus nyiam cov tsis zoo nraug xwb ces thiaj li kav yus na. Ces kuv tus hlub no ces wb ib yam nkaus, ces kuv teb rau koj txhob qhov meej lawm, yuav cov tsis zoo nraug ces lawv zoo nraug tob tob xwb os, ces ua lub neej thiaj li sov sov siab thiab ua lub neej thiaj li sib sib hlub na. Hais tias yus yuav tau cov neeg zoo nraug ces yus tsis zoo nkauj ces lawv tsis tshua nyiam yus thiab lawv nyiam tsis tag siab na yom. Ib yam li kws lawv piv txoj lus hais tias lawv yuav nyiam yus tsis tshua tag siab pes tsawg thiab li ntawd ces kuv teb rau koj txhob qhov meej os. Koj tus hais tias Nra Tsav Yaj ne yom, koj tias ok, nyob zoo rau koj, nyob zoo rau koj thiab. Foom ib lo lus zoo zoo siab rau koj na. Teb koj txhob qhov meej os, foom rau nej txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no xwb os. Ua tsaug nawb, nej noj tsiab peb caug tsis tau me leej muam. Nyob zoo tij Pov, peb tsis tau noj, xyov nej puas tau noj lub tshiab no, tab sis peb tsis tau noj na. Peb nyob nrog Nyab Laj, nyob rau huyện Bắc Yên no xwb ces peb noj lub tshiab Suav xwb os, peb noj lub Nyab Laj xwb os, peb tsis tau noj lub tshiab Hmoob no. Lub tshiab Hmoob nyob rau pem kuv tus txiv lawv lub zog no ces kuv niam tij lawv noj lawm, ho peb no ces peb tsis tau noj, wb tseem lawv Nyab Laj xwb ces peb tsis tau noj, peb tseem noj lub qab na. Teb rau koj lawm. Ua tsaug na, ua tsaug rau nej 31 leej nyiam nyiam wb, nyiam nyiam kuv mus tas li. Kuv twb tsis tshua nyob live nej lawm, kuv twb tsis tshua nyob live ces kuv nyob me me xwb na, kuv tsis tshua nyob live, kuv nyob me me xwb ces nej ho los koom kuv thiab los follow tham ti rau kuv. Nyob zoo tij Pov, los peb tsis noj thiab os. Nej tsis noj thiab puas yog? Nej noj lub tshiab Nyab Laj puas yog? Ces peb kuj noj tso ib lub, ib yam li tias ib lub sij hawm xwb ne yom, ces tej thaum koj nyob rau tam tsam tauv ces koj kuj nrog Nyab Laj noj thiab xwb os, ces peb kuj noj ib yam nkaus thiab xwb os tij. Nyob zoo rau koj thiab, nyob zoo rau koj tus Tsav Thim, Tsav Thim dab tsi yom, nyob zoo, nyob zoo rau koj tus Seev Swb yom, nyob zoo koj tseem nyob zoo sab nraud saib kuv thiab. Yog mas los, ces zoo mas noj tso lub Nyab Laj thiab thiaj zoo thiab, ib txhia noj rau lub tshiab Hmoob lawm ib txhia noj rau lub Nyab Laj thiab thiaj li lom zem thiab os. Ua tsaug rau koj, ua tsaug rau koj tus Thaiv no yom, ua tsaug rau koj tseem nyob sab nraud saib kuv, ua tsaug rau koj tus Đàm Thị Phúc, cảm ơn nha. Xin chào mọi người tất cả buổi sáng vui vẻ nha. Năm cũ đã qua, năm mới đã đến thì Mai chúc tất cả mọi người, Mai chúc tất cả mọi người gặp nhiều may mắn, đồng tiền nhiều sẽ về tay mình và mình có thể là làm được theo ý muốn và cái xấu cái xa thì cùng năm cũ qua và cái mới cái đẹp hoặc là cái hay, cái tốt sẽ đến với mình năm nay nha. Chúc tất cả mọi người trên live và tất cả các chị em hoặc là các chú, cô, bác gì gặp nhiều may mắn trong năm mới và chúc trong một năm mới an khang thịnh vượng và hạnh phúc trong cuộc sống nha. Thay đổi cuộc đời, chào nhé. Vâng, chào nha, chào comment và chào trả lời comment cho anh nha. Noj ua ke es thiaj lom zem me muam. Yog mas, yog noj ua ke thiaj lom zem mas. Peb noj Nyab Laj xwb os, peb noj Nyab Laj thiab xwb. Tsis tshua kha pes tsawg na, tsis tshua kha pes tsawg ces peb ces ntawm no ces nyuam qhuav los nag tau ob peb hnub no ces hnub no mam li tshav zog xwb na. Nyob zoo koj tus Zoov Vaj no yom, nyob zoo. Chào bố Đơn Thân nha, bố Đơn Thân ở ngoài còn like với mình nha. Nyob zoo, koj tus Zoov Vaj tias nyob zoo no yom. Nyob zoo, nyob zoo rau koj thiab. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces foom koj ib tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsis tag li ntawd lub xyoo laus tas mus lawm ces lub xyoo tshiab tuaj ces yuav tsum muaj txoj kev kaj siab thiab muaj txoj kev ywj pheej ua lub neej zoo lawm yav tom ntej thiab tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no xwb na. Es kuv tus ua muam twb tsis paub hais lo lus twg rau koj ces tsuas hais lo lus nyob zoo thiab tsuas lus tshawb siab rau koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo no xwb os me tij. Nyob hov twg Hmoob me poj niam? Kuv nyob rau Xa La os, kuv nyob rau lub hiam Pab Ia lub tỉnh Xa La na. Es kuv teb rau koj lawm, tus hais tias nplam koj tag ib sim na yom. Teb rau koj txhob qhov me lawm thiab. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces foom koj tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab no xwb na. Es teb rau koj txhob qhov me lawm. Nyob zoo rau koj tus Ham Xeev, Ham Xeev Has Zaj na yom, nyob zoo koj tseem nyob zoo sab nraud saib kuv thiab na. Nyob zoo me kwv, nyob zoo koj tus me kwv tias Tub Nrab lub neej tu siab na yom, koj tseem nyob zoo sab nraud los saib kuv tus ua muam thiab. Ntev heev los ntev ntev tau peb lub hlis no ces muam muaj hauj lwm ces twb tsis los nyob live li na. Zoo siab li tus koj ua, zoo siab li tus koj ua phooj ywg. Zoo siab os. Ntawm no yog kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd tus me tub na. Ntawm no yog kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd tus me tub. Bye bye cho tất cả mọi người này. Chào tất cả mọi người nha. Làm sao, làm sao. Ua kab pab kis, kab pab kis. Nyob zoo me muam, nyob zoo rau koj me nus, nyob zoo rau koj thiab. Ua tsis kiag koj koj zam thiab. Ua tsis kiag koj koj zam. Ua tsis kiag koj koj zam. To to kiag. Ua tsaug rau nej 63 leej nyiam nyiam wb, nyiam kuv na, tseem los nyiam kuv thiab nyob rau kuv lub hoob live no. Ở bên kia, các bác treo bảo là ở bên kia có một con rắn to to dài dài ở bên kia đấy, nó cứ lèo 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 thế này đấy. Nó đi ở chỗ cái bể đấy nhé. Thế thì cô May mở con bò ở trong điện thoại cho con xem nhé. Nhé. Ủa, thế sẽ cho bao là cái gì? Nyob zoo rau nej txhua leej os, nyob zoo rau nej txhua leej. Los hais lus ua ke no, me nyuam ces, me nyuam tub ces txob txob rau kuv na yom, ces los hais lus ua ke. Cái gì, cái gì, cái gì? Wow, ô tô của con bị hỏng hết rồi. Hais lus ua ke. Wow, ô tô bị hỏng hết cái bánh ở kia kìa. Wow, em bé đi lấy cái vòng đi kìa. Lấy cái vòng đi kìa. Đi, đi, đi lấy cái vòng đi cho. Mang cái vòng đấy đi cho vào đây cho xe chở đi nhá. Nyob zoo rau nej txhua leej os, nyob zoo rau nej txhua leej nyob rau saum live no na yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces foom rau nej txhua leej txhua tus nyob rau saum no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Kuv tus hlub ces kuv tus hlub wb los nyob tsev los nrog nej hais lus thiab los ua hauj lwm los xov ib lub kuaj. Zoov Vaj ne yom, koj hais tias ua tsaug rau koj ua muam lo lus, koj koj lo ib yam thiab os no puas yog? Es koj hais tias koj lo ib thiab os no puas yog? Ua li mas tsis ua li cas, ua tsaug rau koj tus ua tij lo lus zoo los yog hais tias tsob qhov meb zoo rau kuv tus ua muam thiab na yom. Ces ib yam hais tias xyoo los tag xyoo tshiab tuaj ces tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis hais koj hais kuv los tias hais leej twg nyob rau lub teb chaws twg los tsuas xav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ces kuv tus ua muam ua tsaug rau koj tsob qhov meb thiab es teb koj lawm na. Ua tsaug rau koj tus Fas Nqees na yom. Nyob zoo thiab koj tseem nyob rau sab nraud saib kuv thiab. Ua tsaug rau koj tus tias Dhuav Los Lus Hlub no yom. Ua tsaug rau koj tseem nyob sab nraud saib kuv thiab na. Lawv, kuv tsis tshua khaj os, tsis tshua khaj, ib yam tias lawv, ib yam li tias kuv lawv raws sij hawm los yog tias raws huab cua xwb ces tshav ntuj ib zaug los noog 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 ib zaug, tsaus huab ib zaug los noog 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 ib zaug ntawd ces nkaus kuv hais lus tsis tshua zoo pes tsawg los nej ho lub txim thiab vim yog tias kuv muaj ntsis noog noog na, ib yam tias muaj ntsis noog noog ces kuv nqu nqu ces kuv noog noog ces muab muab rau pas ces kuv hais lus txhawj txhawj qa los nej txhob xav cas na. Tod ces yog kuv tus hlub tab sis tsis khoom hais lus li. Tuaj lawm, lug los tsis khoom hais, mov los tsis khoom noj, ces yuav yoo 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 kuam tuag kiag xwb ntag. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj es thov nej ib me tsoom viv los tsoom ncaug nrog tsoom me nus txuas ntsib txoj niaj kev zoo. Nyob zoo me Naib Ntxim Hlub. Wow, puas yog? Kuv puas yog me Naib os? Ua tsaug rau koj tus A Zas os, zoo siab rau koj tsob qhov meb. Koj tseem muab kuv hu me Naib thiab na yom. Muaj tias muaj ib tug tij laug los tias muaj ib tug me nus muab kuv hu me Naib no kuv ces zoo siab thiab lawm. Ua tsaug rau koj tsob qhov meb thiab. Es xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus nrog koj tus txij tus nkawm los yog tias koj tub koj nyuam los yog tias koj niam koj txiv koj pog koj yawg los tias koj kwv koj tij koj nkauj koj muam tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no xwb na. Es teb rau koj lawm. Hu nkauj kiag. Kuv twb tsis paub hu nkauj, nws tsuas khawv txhiaj xwb na, kuv tsis paub hu nkauj na. Ces kuv lam hu khawv txhiaj me me, kuv qw xwb os, kuv tsis paub hais os, kuv lam qw xwb. Ua tsaug rau koj na. Kuv mam li hu ib nqais rau nej mloog ua ke. Niam yog ib txiv tub caw nim, yus los tsis seem ua neej nyob rau ntiaj teb no es nag tuaj hais nag ntxaus ntxias rau daim nplooj nyab ua txiv tub es cas lub los xyoo laus tas es lub xyoo tshiab rov tig los txog es kuv me muam es yuav los hais ib lo lus rau ib me tsoom viv los tsoom ncaug tuaj hais nrog ib me tsoom nus nyob txom niaj kev kaj siab es khwv tau los hais los nab tsis tag nrhiav nyiam los los yoog tsis txhua ces nim nyob rau lub xyoo no mus tuaj nyob mus luag ntxhi os. Tsis txawm li hu ua lawm, hu zoo heev os. Twb tsis paub hu li os me tij, tsis paub hu na, kuv lam qw xwb os. Paub tias kuv hais lus rau saum no ces kuv tus hlub twb luag luag kuv los yog tias kuv tus hlub twb zoo siab rau kuv hais tias kuv twb hais tau kwv txhiaj lawm thiab na yom, tab sis kuv thiaj paub hais li os, kuv lam hais ua si xwb. Ua tsaug rau koj tus tij, koj tseem tias kuv hu zoo heev thiab, hu zoo heev thiab no na. Ua tsaug rau koj, twb tsis niam paub hu zoo kawg yom. Tsis paub hu, kuv lam hu qw dog dig xwb os. Ua tsaug rau nej rau leej koom kuv na. Yog tias nej leej twg tseem los pom kuv hu nkauj zoo los yog tias kuv hais kawm txhiaj zoo thiab no ces ib lub comment ib lub tis rau kuv na, ib lub comment ib lub tis rau kuv thiab na yom. Lawv muaj ib txhia lawv hais kuv hais tias ua cas kuv tseem ua ntxhais los ua cas kuv twb muaj nplhaib es coj rau ntawm kuv tshee tes no lawm na yom. Tab sis qhia rau nej paub hais tias nplhaib no yog nplhaib, ib yam tias kuv nyob laij lawv hais ib txhia rau kuv tias cas tsis pom kuv tus txiv nrog kuv nyob laij thiab tsis pom kuv tus txiv nrog kuv nyob rau saum kuv tshooj TikTok li. Kuv tsis muaj txiv tab sis ua cas kuv ho mus coj ib lub nplhaib zoo li no no. Tab sis kuv qhia rau nej paub tias txhua txhua thaum peb cov poj niam los tias peb yog txiv neej na yom, coj ib lub nplhaib zoo li no lawm no ces txhais tau tias yus muaj txiv lawm no na yom, yus muaj khub lawm, yus muaj neej lawm no na yom. Ces kuv lub nplhaib no yog lub nplhaib uas sib sib yuav na yom. Ces kuv tseem coj tas no na, lub no kuv lub nplhaib kuv tseem sib yuav, kuv lub nplhaib, ib yam kuv nplhaib kub na yom. Nej puas muaj cov nplhaib zoo li no thiab? Xws li tias kuv lub nplhaib no mas yog nplhaib kub na, coj los ho ntev lawm na, kuv lub nplhaib no na yom, ntsia ntsia muab rau nej saib ke. Lub no nplhaib kub tiag tiag lawm, hnyav tshaj plaws li os, hnyav qeeg ntshe muaj li os ob peb lag no lawm na. Lub no nplhaib kub, nplhaib kub tiag tiag, nplhaib kub tseem tseem mus yuav kiag ntawm kws Vaj Npaj kiag kiag na yom, ces txhais tau tias nplhaib kub tiag tiag na. Nej ua txij ua nkawm, nej ua txij ua nkawm los yog tias nej ua ib nkawm niam txiv nyob nej tsis tau muaj nplhaib no ces kav tsij mus yuav nplhaib los, kav tsij los mus yuav nplhaib los coj li no na yom. Yog hais tias tsis muaj txiv li hais tias tsis muaj neej no ces yuav tsum ib yam no na, yuav tsum li no mas tsis muaj neej os. Muaj ib txhia mas lawv coj tab sis lawv coj tus uas saum no xwb no ne yom, tus hauv plawv xwb no ne yom. Tab sis peb cov muaj neej lawm tias muaj txiv muaj poj niam tag lawm no ces peb yuav tsum coj tus no na yom, yuav tsum coj tus no ces lawv thiaj paub tias yus muaj txiv lawm los yog tias yus muaj poj niam lawm li ntawd na yom. Ces lawv muaj ib txhia kuv tias kuv twb tias kuv muaj txiv lawm ua cas zoo nkaus li kuv twb tias kuv muaj txiv lawm tab sis ua cas es kuv tseem tsis muaj kuv tus txiv nrog kuv nyob los yog tias xws li tias muaj kuv tus txiv nrog kuv nyob nrog nraim kuv no ne yom, tab nws niaj hnub mus ua hauj lwm xwb na. Ces kuv tus txiv yog tus no tiag tiag os, qhia nej paub tias tus no yog kuv tus txiv tiag tiag tiag. Ua tsaug nej tsib leej, leej twg los no ces los koom kuv na, los koom kuv kiag. Los nyob ib pliag xwb na, los nyob ib pliag xwb ces twb yuav mus ua hauj lwm lawm thiab. Tsis khoom nyob li os lawm. Ua tsaug rau koj tus Vaj Tsab, Vaj Tsawb los Vaj dab tsi os nyob rau sab nraud thiab los follow rau kuv na yom, ua tsaug rau koj los follow kuv. Ua tsaug koj tus Fwj 1990 na yom, ua tsaug rau koj nyob rau sab nraud saib kuv thiab na. Ua tsaug rau nej xya leej os, ua tsaug rau nej xya leej los koom kuv na. Kiab, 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 kiab. Nej tso pab npauj tso ko. Kuv tais pab. Koj muab ua kuv nab nab tso. Tso tso pab. Nyob zoo, nej nyob teb chaws twg na? Nyob zoo, nyob zoo rau peb, peb hais lus nyob zoo rau koj thiab. Peb nyob rau Nyab Laj na, tab sis peb nyob rau lub huyện Bắc Yên lub tỉnh Sa La os, nyob rau teb chaws Sa La na. Saib koj puas yog nyob rau Sa La os, wb nyob rau lub tỉnh Sa La na yom. Nws teb rau koj tsob qhov meb lawm thiab. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj tsev tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau koj tsev neeg lawm xwb. Foom ib lo lus zoo rau koj tus ua tij tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no xwb na yom. Ces ua tsaug rau koj tsob qhov meb lawm, teb koj lawm na. Ua tsaug rau nej cov caum kuv, ua tsaug nej kom nej 71 leej nyiam nyiam kuv lawm na. Ua tsaug Nkauj Moob Kwv, ua tsaug rau koj tseem nyob rau sab nraud los saib kuv thiab. Yog leej twg los lawm no ces los hais nyob zoo, los nias ib lub tis lub follow rau kuv na yom, los hais ib lo lus zoo tshaj siab rau kuv na. Los ib lo lus zoo tshaj siab rau kuv, kom kuv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no thiab na yom. Vim tias kuv xav xav kom nej txhua leej txhua tus tsuas hais lo lus zoo rau kuv thiab xwb li ntawd na yom, ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Tus Tsheej Thoj Channel na yom, nyob zoo os phooj ywg. Nyob zoo rau koj, nyob zoo rau koj thiab, nyob zoo lub xyoo tshiab rau koj thiab na. Ua tsaug rau koj tus Cảm ơn na, cảm ơn Vương Quân na, cảm ơn Vương Quân đã tham gia với live stream với mình nha. Chào mừng buổi sáng vui vẻ tất cả mọi người trên live nhá. Nyob zoo, nyob zoo txhua muag, nyob zoo na yom, nyob zoo na. Tus no yog kuv tus hlub, tus no yog kuv tus hlub na. Ces ib txhia cov nej coob coob coob, ib txhia cov nej tawm tag, ib txhia nej los coob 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 los txhawb nqa wb thiab mas lawm. Kuv twb khoom li lawm. Kuv cov hais koj ntsis xwb. Kuv lus li kuv lus. Ua cas no ne? Nyob zoo, xav paub koj lub xeem os muam. Koj xav paub kuv lub xeem los tij Vaj Tsab? Kuv lub xeem ib yam nyob saum kuv lub nij TikTok no na. Kuv lub xeem twb tso kiag rau saum no, kuv yog xeem Thoj na, kuv yog xeem Hmoob Thoj na yom. Xe ô tô à? Xe ô tô nhá. Ua tsaug rau nej, ua tsaug nej xya leej follow kuv na. Yog tias nej xya leej los follow kuv ces ib pliag kuv thob like kuv pom nej no ces kuv mam li follow rau nej. Nyob zoo rau koj tus ua, koj tus tias Mai Than no yog dab tsi no, nyob zoo koj tseem nyob sab nraud saib kuv thiab. Ua tsaug rau koj tus viv ncaus tias ua neej raws siab xav na yom. Koj puas yog niam laus Txos, koj puas yog niam laus Txos? Ua tsaug rau koj thiab. Ua tsaug rau koj na, ua tsaug koj tseem nyob rau sab nraud los saib kuv thiab na. Ua tsaug rau nej, ua tsaug rau nej txhua leej, ua tsaug rau koj tus nkauj Hmoob lwm kuv ua, lawm kuv ua no yom, ua kuv lawm los yog tias lawm kuv ua na yom. Ua tsaug rau koj tseem nyob sab nraud tham gia saib kuv thiab na. Ua tsaug Miv Tub, ua tsaug rau koj thiab, ua tsaug tseem nyob sab nraud koom kuv thiab. Ua tsaug rau nej cov koom kuv na. Ua tsaug rau nej cov hu los rau kuv thiab, ho los hu los tham ti rau kuv na yom. Foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Saib maiv. Cảm ơn Trung Mai nhá. ở bên ngoài tham livestream với mình. Paj Yeeb ne yom, ua tsaug Paj Yeeb tseem nyob sab nraud saib kuv thiab. Lawv tsis ua tsi tab sis los nrog nej hais lus saum no ua ke thiab los saib kuv tus txiv ua hauj lwm xwb. Koj siab, Kiab Thoj Xub no yom, Kiab Thoj Xub no nyob zoo rau koj Kiab, nyob zoo rau koj thiab na. Nyob zoo rau koj, koj tseem nyob sab nraud saib kuv thiab na. Yuam kev ua neej, nyob zoo rau koj thiab, koj tseem nyob sab nraud saib kuv thiab. Ua tsaug rau nej cov caum caum kuv na, ua tsaug nej cov caum caum kuv zoo nkaus li nej caum caum kuv ua ntu zus ces nej ho mus pab txhawb nqa kuv thiab na, mus pab txhawb nqa rau kuv thiab. Ib txhia nej muaj ib txhia nej hais kuv tias ua cas nej mus sau tsis tau kuv tshooj YouTube no yom. Kuv tshooj YouTube ces kuv nyob ntawm kuv cov TikTok na, nej mus tshawb fawb ntawm kuv lub TikTok kuv twb tso ib zaj ob zaj hais tias kuv sau hais tias Mai Thoj Channel no na yom, ces nej mus sau tias Mai Xeem Thoj Channel no xwb ces yeej tawm kuv lawm na yom, ces yeej tawm kuv lub ntsej muag zoo li no ces yeej yog kuv lawm na. Ces nej mus txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube hu ua Mai Xeem Thoj Channel thiab tseem ceeb tshaj nej mus nias đăng ký lub tswb rau kuv thiab mus chia sẻ rau kuv na yom. Kuv ua hauj lwm dab tsi thiab kuv hais kwv txhiaj hu nkauj, los yog tias kuv yees video ua noj ua haus los yog tias kuv ua liaj ua teb los kuv yeej yees tag nrho rau kuv tshooj YouTube na, nej mus pab txhawb nqa rau kuv thiab ho mus nias đăng ký lub tswb rau kuv thiab. Ua tsaug rau koj Kiab, koj tias nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo koj viv ncaus ib yam kuv thiab na yom. Koj hu ua Kiab Xeem Thoj, ho kuv ces kuv hu ua Mai Xeem Thoj no thiab ces wb yog Hmoob Thoj ib yam nkaus na yom. Ces ua tsaug rau koj txhob comment thiab. Xyoo laus xaus ces xyoo tshiab tawm tuaj ces tsuas ntsib, koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yog tias koj muag yam twg los tau yam ntawd thiab ib yam tias koj muag tau ntau ntau los koj hais yam tias tau ntau rau xyoo no na yom. Ces lub nyiaj lub txiaj los koj yuav tsis tu ib zaug kiag li ntawd na yom. Ces kuv tus ua viv ncaus los yog tias tsis paub tus ua viv ncaus los tias ua tus ua niam laus los niam hluas na yom, tsuas foom ib lo lus zoo rau koj, muag khoom tsuas muag tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yav tom ntej xwb li ntawd na yom. Ces ua tsaug rau koj txhob comment thiab na. Cảm ơn Phương Hoàng Hoàng nha. Cảm ơn tham gia với mình nha. Cảm ơn tus Thảo Thị Xu na yom, koj tseem nyob sab nraud saib kuv thiab. Ua tsaug rau nej txhia leej, ua tsaug rau nej txhia leej os. Los caum caum kuv na, los caum caum kuv na, los caum kuv lawm. Ua tsaug rau nej, ua tsaug rau nej cov twb muab muab nyiaj rau kuv los yog tias twb muab paj yam ub yam no rau kuv na, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov dej siab. Nkaus diam me. Mình biết là thích mà cứ phải gọi cho bà thôi nó, bà. Es koj txwv tias yog koj lug no tau ntau lawm thiab os, koj lug no ces saib yog leej twg, puas muaj leej twg xa koj lug, es yog puas xa koj lug no ces cia li ho tus twg xa ces tau lawm, tus koj saib yog tus twg xa ces koj txwv pov tus leej twg tuaj tos koj. Es yog koj tseem mus nrhav tshuaj tias tab peb tseem mus nrhav tshuaj tom hav no koj tau lug ces kav tsij. Xwb twb muaj li xab lub txaj koj mas muab daim ntawv kws nag kuv sau txug mas kuv puab tau lug es xwb muaj twg xab, twb muaj twg xab koj ces ob tug mam tuaj tos koj. Ua, đây có máy của cháu, đây có máy của cháu. Đi đâu ấy? Wow, như phủ như búa có đây ồ. Bên đây có máy đây. Đi vào đi, đi vào đi, đi vào đi. Đi vào đây bố về rồi. Đi về xem chú báo làng cái gì nhỉ? Chú báo làng cái gì nhỉ? Xav too lus. Bàn Tư. Cảm ơn bạn Tư nha. Đóng cửa vào, đóng cửa vào. Đóng cửa vào đây em ơi. Đóng cửa. Vào đây chứ. Vào đây cô Mai cho các con xem cái gì đây này. Nhé. Nhé. Đi cô Mai đi mở điện thoại của con cho con xem. Nhé. Mở con bói, con bói, con rắn lẻo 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 lẻo. Ui, cái kia mang đi cho ô tô chở chứ, cho máy xúc chở đi bán chứ. Mang cho máy xúc chở đi bán chứ. Mang cái này nữa chứ. Ua tsaug na, ua tsaug na koj ib leeg, ua tsaug koj ib leeg tseem no kom. U, đắt nặng đấy, đắt nặng của em đấy. U, đắt nặng đấy. Ê, em bé hài thương ở đây. Cho chú bảo. Nyob zoo rau nej txhua leej os, los nyob laij li no xwb. Nyob zoo rau nej txhua tus na, tsuas ntsib kuv tus hlub los yog tias kuv tus txiv ua hauj lwm li no xwb. Nyob zoo rau nej txhua tus, sij hawm peb mam li laij rau qab na yom. Ib ntsis khoom no ces rov qab nyob laij. Ua kuv twb tawm laij nej cov lus coob coob thiab los. Yuav tawm laij tag puab lus coob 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 xya tus. Kuv nyob laij nej tsis kam los, kuv tawm laij ces kuv tias kuv tawm laij ces nej los coob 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 lawm. Ua tsaug, ua tsaug nej xya leej na, ua tsaug tsib leej na, ua tsaug plaub leej na. Zoo, nyob zoo na, ua tsaug. Ua tsaug koj tus dab tsi Choo Thoj los Thoj Choo, ua tsaug rau koj thiab. Nyob zoo nej txhua leej os, ces sij hawm nyob laij tag lawm ne yom, ces kuv mus ua hauj lwm tso na, kuv mus ua hauj lwm ces nyob zoo nej txhua leej ib pliag yog tias khoom mam li rov qab nyob laij dua, mam li coj nej txhua leej txhua tus los nrog kuv nyob laij ke dua na yom, nyob zoo rau nej txhua tus. Tshuav 10 leej tab thob kiag. 10 leej los koom.